Shalom. Shalom, Greetings to you in the name of Jesus. salam dalam nama Tuhan Yesus. Let's read today's inspiration from Philippians chapter 4 verse 13. Inspirasi hari ini dari Filipi 4 ayat 13. I can do all things through Christ who strengthens me. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Hallelujah. Haleluya. We need to understand Kita perlu mengerti who is this talking. siapa yang sedang bicara. This is Paul. Ini Paulus. And Paul Dan Paulus had a problem which he did not mention. mempunyai masalah yang ia tidak sebutkan di sini. And only at one place he tells here, I write it with my own hand. Hanya di suatu tempat dia mengatakan bahwa saya menulisnya dengan tangan saya sendiri. So that means Artinya, he used somebody else for writing. Probably he has got problems in his eyes. ia memakai orang lain untuk menulis. Mungkin ia mempunyai masalah dengan penglihatan atau matanya. But Tetapi with that problem, dengan masalah itu pun, he wrote 13 books on which the church is having the teaching now. ia menulis 13 buku di mana yang sekarang ini dipakai sebagai dasar gereja. Many times we want to find excuses, Banyak kali orang ingin mencari alasan and we always tell, oh, I cannot. dan selalu bilang, saya nggak bisa. But here Paul tells, I can do all things through Christ. Tapi di sini Paulus mengatakan, aku dapat melakukan segala sesuatu dalam Kristus. No wonder his infirmity did not stop him from doing what he wanted to do. Jadi sakit penyakitnya tidak menghalangi dia untuk melakukan apa yang dia harus lakukan. Once, Suatu hari, earlier when I was working, waktu saya masih kerja, I was working in an engineering company, but I was not an engineer. saya bekerja di perusahaan engineering meskipun saya bukan insinyur. But I studied insurance also as one of my subjects. Dan saya memang mempelajari asuransi sebagai salah satu subjek And, pelajaran saya. Because I also studied law, Dan saya juga kuliah hukum. so I went into the legal details of putting the claim and all those kind of things. Ya, jadi saya juga masuk ke dalam ranah hukum tentang bagaimana kalau mau klaim dan sebagainya. Because I saw Karena saya lihat one of our major case, salah satu kasus besar the insurance company rejected. ditolak oleh perusahaan asuransi. So I told our directors, Jadi saya mengatakan kepada direktur saya, there is something I find out, maybe we can try. ada sesuatu saya temukan, mungkin kita bisa coba cara ini. And he said, Dan ia katakan, we already went until the minister and we can't do anything. kita udah coba sampai ke menteri dan tetap nggak bisa lakukan apa-apa. So I said, if you want, maybe I can try. I have some idea. Jadi saya katakan, kalau engkau mau, saya mungkin bisa coba. Saya ada ide. He said, it's up to you, Terus dia bilang, ya udah terserah kamu. because Karena they know that God is with me. mereka tahu bahwa Tuhan beserta saya. Because so many things I did, God helped me. Karena banyak kali saya lakukan sesuatu dan Tuhan menolong saya. But he said, Dan ia mengatakan, you cannot talk all this matter to any engineer, anybody in the company. tapi kamu nggak boleh bilang masalah ini ke insinyur manapun di perusahaan ini. Because before you joined, this case has become a big case, and it went until the minister and it was rejected. Karena sebelum kamu datang, ini emang kasus yang besar dan kita udah usahakan sampai ke menteri dan tetap tidak berhasil. So I told in myself, I can do all things through Christ. Jadi saya ingat ayat ini, saya bilang ke diri saya sendiri, saya mampu melakukan segala sesuatu dalam Kristus. And you know, to put an insurance claim on an engineering material, that is a building which is fall down, it's very difficult. You need to be a real engineer. Ya, jadi untuk mengklaim mengenai gedung yang runtuh itu memang betul-betul diperlukan pengetahuan seorang insinyur. Jadi bagi saya itu sesuatu yang sangat sulit sebenarnya. But Tetapi I put a claim,
Saya masukin klaimnya and we got the money. dan itu tembus. Kita Hallelujah. dibayar oleh asuransi. Haleluya. Why? Kenapa? Because I can do all things through Christ. Karena ayat ini, aku mampu melakukan segala sesuatu di dalam Kristus. The same thing, Hal yang sama, we built 44 permanent houses kita for- membangun 44 rumah permanen for Jogja earthquake victims, untuk korban gempa bumi Jogja spread over almost 60 kilometers away. yang jaraknya dalam radius 60 km. But Tetapi we could do it. kita bisa lakukan itu. Why? Kenapa? Because I can do all things through Christ. Karena melalui Kristus kita bisa melakukan segala hal. When you face a problem Saat kita menghadapi masalah in your job, in your dalam business, pekerjaan, dalam some bisnis, impossible things, atau hal yang kelihatannya susah bahkan mustahil, yes, you can do all things. dalam Kristus yang kau mampu It is- melakukan segala sesuatu. This is not a motivational speech, Ini bukan khotbah motivasi, but there is a key. tapi memang ada kuncinya. How to get that done? Bagaimana membuat itu berhasil? Through Christ. Melalui Kristus. For that you need to know Christ. Untuk itu pertama harus mengetahui dulu Kristus. You have to have Christ. Dan mesti memiliki dulu Kristus. And you have to walk with Christ. Dan harus berjalan bersama Kristus. Then you can do through Christ. Maka engkau bisa melakukannya melalui Kristus. Shall we pray Mari kita berdoa and ask God that God, through Christ, you can do things also. dan minta supaya melalui Kristus engkau pun mampu melakukan segala hal. Let's pray. Mari kita berdoa. Father, we come to the name of Bapa, Jesus. kami datang dalam nama Tuhan Yesus. Lord, you're the God Tuhan, Almighty. Engkaulah Tuhan yang Maha Besar. Even today we pray that Bahkan hari ini kami you shall berdoa, empower your children. biarlah Engkau memperlengkapi anak-anak. Those who don't know about you. Mereka yang belum mengenal Engkau, Let them know that Jesus is the biarlah Son of mereka tahu God. bahwa Yesus adalah anak Allah. And all authority in heaven and earth has been given to him. Dan semua otoritas di surga dan di bumi telah diberikan And kepada he is one of the triune God. dan ia adalah salah satu dari Tritunggal. So that they walk with him Sehingga saat mereka berjalan bersama, and they can do all things through mereka him. mampu melakukan segala sesuatu dalam Dia. We pray that you lead your people, Father. Pimpinlah umat-Mu ya Tuhan. Let impossible become possible through Christ. Biarlah melalui Kristus hal-hal yang mustahil menjadi mungkin. In the name of Demi Jesus, nama Tuhan Yesus. Lord, we pray. Oh Tuhan kami berdoa. Amen, amen. Amin. God bless you, God bless Tuhan Yesus you. memberkati.